makan buah buni jangan ditelan ame biji-bijinya. Kalau abang udah niat datang ke sini, aye kepengen tahu apa maksud dan tujuan. Jadi saya mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya jika keluarga besar Bang Bimo datang kemari, Bang, mengganggu abang beserta keluarga dan juga warga di sini, Bang. Duduk di pelataran minum es kelapa, minumnya sore sambil nonton film. Kalau abang tanya kedatangan saya lantaran apa, pengen nganterin Bang Bimo masuk ke acara yang ada di dalam. Oh, jadi Bang Bimo kemari sama rombongannya lantaran perempuan? Betul. Lantaran anak perawan? Kagak salah lagi. Bang burung nuri terbang ke awan, mungkin tinggi susah ditangkap. Bang Bimo kemari lantaran anak perawan, emang di kampungan abang ada yang cakep? Ah, kita nggak tahu, Bang. Ini namanya pacar lima langkah. Ya, Satu kampung. Jalan-jalan ke tanah, bawa padi barang seikat, lu pacaran kemana-mana, eh jadinya orang dekat. Yang katanya burung nuri susah ditangkap, terbangnya tinggi menclok di pohon jati. Betul. Ya, di kampungan Bang Bimo bukan lantaran karena kagak ada yang cakep, cuman di sini dia punya sejantung hati. Wow.